kay ate. Ito request mo. Tuwing pusukit na ikalang nagitur tiladang kaslajak malasatan panubok anarway ngain ka insang may nuy di tilubong ko ket nagsagabak yan limdo ko kasi ti Diyos ako ket nailiw-liwag ko ti panangirurumen mo ti indaklay ko apan nagdoop ket kasla kadagsen iti krus ngelit din na panakaidaros ti magderek si anos tapatyek kadumteng tu lalaki ang mangilala ayat ngayon kaluwawa itaat ka ng alangon puso ka na ilumlong kalasag ko tiag na dayon day diliday anapasarap raksak tisimukat ngawan iti pumadpad tuy pusukat na ikalang nagitur tiladang kaslajak malasatan panubok anarway ngain ka insang bay nuy di tilubong ko ket nagsagabak yan limdo ko kasi ti Diyos ako ket nailiw-liwag ko ti panangirurumen mo ti indaklay ko apan nagdoop ket kasla kadagsen iti krus ngelitiin na pandakaidaros ti magderek si anos tapatyek kadumteng tu lalaki ang mangilala ayat ngayon kainwawa itaad na ng alangon puso ka na ilumlong kalasag ko tiag na nayon day diliday anapasarap raksak tisimukat ngawan iti pumadpad tingin baklay ko apan nagdoop ket kasla kadagsen iti krus ngelitin na panakaidaros ti magderek si anos tapatyek adumteng tu lalaki ang mangilala ayat ngayon kahiwawa itaad ka ng alangon puso ka na ilumlong kalasag ko tiag na nayon day diliday anapasarap raksak tisimukat
te. Ito tayo sagot ko kay ka.